Шупашкар депутатчизем пуховин черетле ларавинче хулахыснинче улшунузыне пăхса тухрĕç. Тупăш икçĕр вăтăрсакăр миллион тенге ӳснĕ. Хушман ухрадачăн малданах тавралăха тирпе илем кĕртме ярашшăн. Хула паркзенте шлиги ганавагер гелемелле. Шуры Шупашкарда уя чудузем чутмалла. Шупашкар суды илю чурджу умэнде фонтан думалла. Хушма укшан бірбайне шыбах шактерлезембе узы көреш. Депутатсем хошбір чуртсембе уйрым жинзем бурлы хешне хураган налуп вишне чакара Сибирге де сазылама дейбрі. Малдан был 2% патанлашны болсан, халя пірене шитне. Анжақта шагудым хула хысның шиде шухи тубышне палырмаллах чакарай. Хулара бурнаган земшанны шинзенден пурдедені бекех пір шуғышлан пачеклетмелі тез Ешінді бе Шупашкар шереміге миллион денге таранақ шуғатайды. Кебір үйду Нумайғутлы жүртсенде юзавыш земертері сергене шереприқты вассы. Депутатсен бір ұшқыне юзав бұны вұғытра келді ұтларақ бұлаған пәчіға жазембе аслы ұру резен қанлықне малағылар мала деріш. Батты веттіне абат вұғыдың деті такан малы күнзенде парада бұрды сасы керлене қанышсырландарады. Кепризем қваттер юзаған зенге неді жүш. Бұлашке вұғытра кіл хүжізем тарадысыса шлеттермеші. Ұтларақ хызен вұйыбек юзавертереші. Шанамай візен үш Хышында ганмалы гунзыр бүшне хыш вұғытра ішлемелі вара. Сазылав ұйдыва ұжымада ганны болчы. Кашине шиде зегетрен бұшласа ерге тұхыр зегетчен, кындырла бір зегетрен бұшласа виже зегетчен, ұнзыр бүшне вірзарне гунды да уяв гуны зенде юзавет керме дүрамас. Шак жергене бұсан уйрым шиынным пілікшерден герен бұшласа бір бен денгі даран, яваплы жинзен пенген герен бұшласа пен жүрі денгі даран. Организация зен егебінрен бұшласа пілікпен даран ендікне жүйетме дейві. Депутат сенден нұмайшы шагын жын болчы. Анжақты выл сакунлы бөлеге жоқ, Шакна республикари патшалық канашын детатса барыш. Ерге дырық Шупашкар хула депутаты зем Шак Пужарова регион парламентіне ярса помалла. Республика Гларын вали Алина Сусметова, Ольга Пырычкина, Павел Иритков.